Всем здравствуйте, изеннер, арғыстар, туған чоннар. Пӱӱнгі пістің позырах, уғаа соох тас харын, то что чылы чытканы ӱчӱн сірерге улуғ алғыс. Пӱӱн пістің чатханның ӱні полар сан полды. Ол пістің пастағы проект андағ, арт-резиденция аның хада идік. И піс сағынчабыс, то что айда пір хатап піс идербіс андағ мероприятиелер. Олар тимір хомыс, хомыс, ых, андағ инструменттер пістің тадар чонның, полар идербіс. Ам сірерге улуғ алғыс, ам пу алайға хығырчам школы эстетического развития «Лествица». Проходим, присаживаемся. И мы начнём с самых маленьких. Самых маленьких чатханистов, которые исполнят для вас пару композиций. Ваши аплодисменты, одырыңар. Что же, это были слова и музыка Александра Саможикова. Мы переходим к Георгию Челборакову. «Чатхан пайы». Улуғ алғыс, ам халча сценада алайда пістің Чатхан пайы. Че! Это был ансамбль «Чатханистер» Чилимбаева. Ну что же, мы продолжаем дальше. Как нам известно, то, что у нас в Хакасии чатхан является одним из самых основных инструментов, и мы пытаемся его как-то возродить, даже не возродить, а возвысить над другими инструментами. Ну что ж, мы продолжаем дальше и приглашаем на сцену следующих наших гостей. Алҷы полыңар, иртіңер. Ансамбль гармонистов «Кӱмӱс хыллар». Ну что же, пришло время пригласить на эту сцену уже более такую матёрую возрастную категорию, да? На сцену приглашаю народного мастера чоназы Сергея Трофимовича Чиркова. Чалахай иирнің аарлығ арғыстар, пӱӱн пістің, чоохтирға чарир, Чат ханның пайрамы полча. Пу ниме, наа чыл алнында, наа чыл чағыннапчатхан туста, уғаа ӧріністіг. Сірер ам истіп полғазар, пістің академия палалар ойнааннар, паза Чат хан хынчатхан кіні, клуб любителей Чат хан орыс тілінде. Пу чылда пістің кӧп аймах, ниме, иртірген, Чатханнаң палғалыс фестиваль полған, анаң ещё аймах пасха нимелер, концерттер, аймах пасха ниме. Аннаңар пу чылды сағынчабыс, ну, мағат чыл полза. Сағынчам тоос пирерге сарынны «Читі хыллығ чазағыным». Читі хыллығ чазағыным, кӧкке тізеге салып салдым. Хазыхтарың чилдір чӧріп, хынығ ойын ойнап салды. Кӧк пуға ах пуғаның арасында. Анаң ары хығырчабыс. 25 ноябрьда пістің Центр культурында марығ ирткен, яңа полча. Анда Тамара Чустеева гран-при ал полған. Алғыстапчабыс. Ам сірерге пірее сарын сарлап пирем. Ча. кӧрчелер, пісті ниме, чатханға кӧніктірчелер. Анзы уғаа мағат. Тимур, уғаа алғыс. Піс мында чатханнаң хаара сарнапчабыс. «Чадыған ӱні», сӧстері Алексей Котожековтың. «Чадыған ӱні». Мында гимнастический комнатасы. В продаже имеется ирмел чай бесплатно. Каждый кізі кем кіргеннер, пістің ирмел чай тикке пирчебіс. Ам хығырчабыс пеер заслуженный артист России Евгений Улугбашев. Изеннер, аарлығ чир-суғҷыларым. Вот. А піс нимеде алайда, хайди, концерт пирчебіс. А пӱӱн чоохтанып, полар, аралай концерт полар. Хайди, концерт оңдайының прайзы парча, мин истіп, чай пол, истіп аларға сағынғам. Сергей де ном чоохтанча, пірдеме чоохтан парча. А ниме, Сергей вот Трофимович ам палаларны ӱгрет парча, вот улуғларны мына ӱгретче, я, піди цифра хоостыра уғаа чахсы. Мин тик палаларны ӱгрет парчам. Но мин, ниме, музыкальный школада ӱгретчем, школа искусств. Пістің, хайди теен, республикада хомыс ам тарап парыбысхан, хомыс прай ӱнчелер. Ам олар ам ӱгретчілер, итчелер, нимезі, Ағбанзар ам кӱскӱзін. Пістің мастер-класс полча. Ам олар ӱгретчілер хоза чатхан ӱгрен алзыннар. Палалар идӧк ӱгреткеннер. Хомыстаң хада чатхан парзын. Идӧк, нимеде, музыка колледжінде мында кем, Вячеслав Вадимович мында, ол чатхан ӱгрет парчаңнар. Тату, хайди, мин сағынчам, аның кӧп инструмент ӱгрензе, чатхан, хомыс, ых полза, хобырах, уғаа чахсы полар. Прайзы же парза, пірееде килісче, пірігізге кӧзідігі республиканы. Аннаңар даа парза, прай инструмент ойназа, анзы чахсы полчатпас па, Андрей? Ещё сарназа, хайраза. Ам кӧмес махтанзам. Пістің алында кӱн полған филармонияда «Музыка детских сердец», андағ программа, гала-концерт, хайда, андағ классикалар полған, пу чыл 15-ҷі хати полды. Анда полғаннар, ӱнетін палаларға пирілче, ниме, гала-концертті музыкальный школаның скрипачтарға, пианисттерге анда, флейтисттерге анда, виолончелисттерге, палаларға оркестр симфонический пістің филармонияның ойнирға. А пу чыл Юлия Чепаш, а пу чыл анда классикалар полҷаң, анаң пу чыл кирібісселер ам народный ещё номинация. Аннаңар Юлия Тинникова Чепашева, палаларны анда кирібізем, пістің тоғыс пала анда, чатхан ойнапча, сарнапчалар. Анаң прай алында кир курс, анаң соң, ну, хынығ анда аралыстыбыс, аралысханда прай алында, ам гала-концерт пардыбыс. А пістің дирижёр Вячеслав Геннадьевич Селтижев, ол жағының пістің проекттің устапча, ол че асыра анда тахпах ойнапчалар, анаң ат чӱгӱрчең. Анаң че, а пістің оркестр ном ойнир. А мин же мынада пирібізерге анда пістің композитор пар, Ирина Жихарева, ол че премия ит салғабыс. Ам ит салған, алнығ кӱн пиргебіс. И ниме, а концертсі саңай, ниме, хайди, хазахтар полғаннар, палаларның аттарында. И приз зрительской симпатии пістің Айдас ӱмӧ утып алған. Скрипачтар, пианисттер пирген, пістің ӱмӧ утып алған. А палалар анда пілбинчем, ханҷа ниме ахча. Мин парыбысхам, сағынғам, ну, ойнапсханда парыбысхам, анаң сығдырчалар. Приз алған уғаа килбинчезің тіпче. Анаң, а анда конверт ам чатча, ам палалар таңдағы сахтапчалар, понедельникте ханҷа ахчаны пирген, мин позым даа пілбинчем. Вот, ну, хайди, ана піс кӧмес алында парчабыс, халыпчабыс, я. Дим, чағызын мында грант хоостыра, мына Сергей Чарковтың, Тамара Чусеева тоже Казановты иткеннер, грант хоостыра, я, тоже чатхан, мин сағынчам, ам пу чылзын хара сағынчам халыпча кӧместең. Кӧместең нимес, а алынза мағат парча. Что-то хомыс чох полған анда. Хомыс па? Я. А ӱнетін чатхан полған. Чатхан. Чатхан полған, я. А ол грант чатханға даа ол ниме ут полған за. Піс полғабыс концертте, алғыстапчабыс сірерні. Так. А мин сірерге ойнап пирем. Так. Хайди тадарның ол, мин аны хазахтың «Апрельское настроение» адалча. Хаҷан-да палаларға пас салғам, сірер аны ойнап пирем. Ниме? Ниме, апрель, Сергей, надо сурыбызарға, апрель хайди тадарлап? Надо пасхаларны сурып кӧрзең. А? Пасхаларны сурып кӧрзең. Пасхалар. А? Кискер. Кискер ол октябрь полча. Ол минің тадарның анда, минің тадарның пазы. А? Хосхар. Че, ниме, апрель ползын. Часхы кӱннең. А ниме, хысхыда соох полча, ана хысхынаңар, ниме, кӧг хайди-да тӧребинче, часхыға тартып парча. Чатхан исче бе? Исче. Мин сірерге ещё мында хойын пирерім. Пӱӱн тенор 12 ле чатханның хайдабысха, аннаңар чатханның ойыннар тиңнеп салғам. Ниме, Сергей Шалков хаҷан-да пу ноталарға пас салған, Итпековтың, ниме, ойын адалча. А мына идӧк цифраның пазып идӧк 12 чарир. Аар нимес. Да, мин сірерге Кадышевтің «Чыра кӧӧ» ойнап пирем. Мин мыны пластинканы истіп, ниме, хайдағ хобыр полған тигі. А пу чылларда кем чон мелодиязына Вениамин Боргояков ит салған обработка, адалча «Пӧзік тағлар». А чох, мин тыңнап парбас. Ниме, меге читпинче. Осыны юрап. Піс филармония ӱгрен парғабыс, пістің чатхан дее, прай хайди залға истілген. А мин Лёканың позының хаҷан-да пас салғам. Кічігде абам, ниме, нимезі, Сталин саринда Первомай, мин позым Первомайдаң, Ис аалдаң килче, тадарларның чоохтаза. Анаң Сталин саринзар парған аразында, ниме, піс анда чӧргебіс, ниме, чолларға. Анда тура чағарға, ибіре идерге, ам тадарларның кӧмес, ам Сергей сурай. Мох, мох тадарларның хайди полды? Чох, тӧрет андай. Тоғыс пу. Я, ол, ниме. Мин аны тырбас, ам пазым чӧрче тырбас, турбас, турбасты, чолға чӧргебіс. Аны мин, ниме, анда Ис суғ хазында хара суғ хайди сыхчаң, мин, ӱрем, ӱс или тӧрт класс ӱгренгем. Хайди чир алтынаң хара суғ сыхчаң, кӧр салғам. Меге ол хайхас полған, хайди суғ сых ахча. Нары чыллар ирт пар, ниме, мин андағ, ниме, пас салғам, ойын пас салғам, адалча «Хара суғ хорлап ахча». А пістің тадарлар мының алын хайди хыйғалар, я? Пістің Ис аалның хыринда Сталин аал, анаң Молотов, ам Абрамов пар, анда Молотов, ниме, Сафронов полған, анаң аал Карл Маркстың ырах нимес, я. Анаң анда Ворошилов аал, Калинин аал. Хайди хыйғалар пістің Советский Союз тузында аттар адап салғаннар же. Ниме? Асар хара суғ хорлап ахча. Кӧп нимес, что-то кӧп ниме пар. Анзы хайлап пирем нимес. Ниме? Піс ӱр ниместе, чоохтирым, Москваза, искен ползар, я, ВДНХ-за чӧргебіс, выступать поларға. Анда ам прай выставкалар пар, я, прай регионнарда кӧзітсе, пістің апрельдегі читіре полар. Анда «Ӱлгер» ӧме, «Кӱн сӱзі» пістің телебек ӧме чӧрген. Паза пістің солисттер чӧргеннер анда, театр «Мот Алтай» чӧрген, паза мин чӧргем анда. А Москва чӧргебіс, тамағым, ниме, анда плюс 5 полған. Ам тамағым иртір полбин, ана просто чем, кӧмес чидірзім, ниме, читіре мин халғам. А Тимур мині кичеенің сығара тибірче, вот, кил, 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 тіпче. А пӱӱн ай чарых сайын паянның сығара звонить полча. Хайдазың, тіпче, мин, ниме, аалдазым. Ол хайда аалдазың, мында выступать надо поларға. Сірернің тоғазы поларға кирек, чоохтазы поларға кирек. А мин сірерге амох тахпах кӧмес, пістің же хайҷылар нымах хыла салбааннар, а тахпахтар паза тахпахтаҷаңнар. Ары мин алып нымахтаң сағынчам сірерге мағат чарыдып чоохтап пирер, ай чарых сайын чоохтап пирер. Вячеслав Кученов, орысча чоохтаза же. Чоғыл андағ кізі чоғыл. Паспортын чох кӧрген, паспортын кӧрген, ол че Слава атты ай чарыхха алыстырыптыр. Тадар атха. Ниме? Семён Кадышевтің ікі тахпағын толдырып пирем. Часхыдағы кӧк тапсада чыытсай, час ағастарға кӧк пірізінер, хайҷыл кізілер хайлабох чыытсай, кӧпте чоннары истіп турадыр. Эй, арыдағы кӧк тапсап та чыытсай, ах чазыларға ах от тӱзедір. Сарынҷы кізі сарнабох чыытсай, арғыда чоным истіп турадыр. Часхы кӧгі тапсап чатса, час ағастар кӧк пірізідір. Хайҷыл кізілер хайлап чатса, кӧп чоннары тыңнап истіп турадыр. Арығ кӧг хус тапсап чатса, ах чазыларға ах от тӱзедір. Сарынҷы кізілер сарнап чатса, арғыл чоным тыңнап истіп турадыр. чазы чіли Хакас чирі. Часхал чіли мындылзын ӧскен чирім Хакас чирі. Хызыл торғай чайыбысханда хырлары чіли Хакас чирі. Хызыл хал чіли мындылзын ӧскен чирім Хакас чирі. Ӧскен чирі Хакас чирі. Паза пір тахпах толдыр пирем Апанис Бурнаковтың. А ол піди мының алнында чыылызып чоохтасчаңнар, аннаңар ағаа ол чардып тахпахтаан полар. Алтанып мінген аттығ чорығы ағылах чолларда поладыр. Арғыстар чыылған чирлерде аймах сӧстер истіледір. Изерлеп мінген аттың чорығы ибірчі чолларда поладыр. Илҷектер чыылған чирлерде илбек сӧстер поладыр. Ам, ниме, халғанҷызын позымның композиция толдыр пирем. Чирімнең тоғасчам. Адрес. Хаҷан-да Москвада пеер самолёт сахтапчатханда одыр, аны, ниме, ойнап-ойнап чатханнаң гостиницада сағын полғам. Тӧреен чирім минің, пазох тоғасчам, синнең хаҷан-да сарын мин тірлербін. Тасхыллар тағлары пӧзікте турчатса, тирең суғлары хорлап ахчатса, чазыларым, суғларым, тағларым. Харах сілі чоны хозылып ӧсчетсін, тӧреен тілібіс иптіг ӧңнензін. Сарнап тахпахтай халуғ чонның пайы, сӧспес сеспектей халуғ чонның изі, сӧспес сеспектей халуғ чонның изі. Пілдім, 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 чома, чома, тызым, чома, хара, харының хамчы, пас, пас, тызым, арба, тиин, тиин, тызым, типті, пуға, пуға, тызым, пурун, тоғыс, тоғыс, тызым, туча, пілік, пілік, тызым, пис, саға, саға, тызым, арба, хузух, хузух, тызым, хуға, ху. Евгений Александрович, сірерге улуғ алғыс. Ну, ам хығырчабыс пу Лайза, минің начальнигім, Айчарых Савин. Мин сағынчам сӧс пирерге Сибдей Томға, я, ол пістің арғызыбыс, я, чоохтап пирзін мында, хайди тигі, кӧмес пу иирдең ары, хайди пістің прай кӧместең чатхан кӧлігі кӧдірілче, я, сых пирер. Ол пістің блогер полча, я, ол сынында уғаа ырҷы, кӧгҷі, аны истіңер, аның кӧп сарыннар пар, уғаа сіліг кибелістер хығырыңар. Че. Мин мында суран полғам, сынап чоохтаза, кӧмес чарых пір чоох оңдайнаң чізе, нимедір, ноо ниме полча, хайди мин кӧрчем чізе. Кӧмес чоохтап пирерге сағынчам пу чатхан кирегінеңер, чатхан кӧглерінеңер. Кӧріңер, пістің культурада чізе, ам сірер пӱӱн кӧрдер, чатхан чолы чолахталча ікі килкімнең, ікі чолдаң. Ну, мин аны хайди-да чииттең сары кӧріп одырғанда, кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Пістің мында прай нинҷе ойынҷылар полды чізе, Сергей Трофимовичті ал полза, я, Евгений Александровичті ал полза, Кӱчен Айчарых Савин ал полза. Ам кӧріңер, хайди сағынчалар, чиитте олар хайдағ инструменттернең ойнааннар. Вот, Сергей Трофимович ноо нименең ойнаан тіп сағынчазар? Ол балалайкадаң ойнаан. Ол хоңыроос орыс тиріглерінең ойнаан, домбыра полча. Оларнаң ойнаан. Мин аннаңар музыкальный училищеде чуртаҷаң, сыбыра анда мындағ коморкалар, туалетный коморкалар чізе, пір сарында кір полар, анда ол хоңыры, ол домбыраның, аны хоңыратчаң сыбыра. А Евгений Александрович ноо нименең ойнаҷаң сағынчазар? Баян. Баян. Хайдаң чатхан, хайдаң чатхан? Баян. А Кӱчен Айчарых Савин ноо нименең ойнаан тіп сағынчазар? Ол че музыкант нимес, но ол ойнаан, мин позым кӧргем. Гитарадаң. Наверное, читі хыллығ ещё. Я? Мин хабарғам, мастерскойына килгенде, о, гитаранаң чалып парча. О, ан Кӱчен Айчарых. Анаң паза кӧрзем, прай чон чатхан ойнап сыхты. Пулар чізем. 90 чылларда ол кирек филармония азыл парғанда, 89 чылда, я. Кӧрген, хайдағ хынығ ниме полған. Ам хайди чатхан ойынҷылары, мин аны ойын пазында нимес, но символ пастыра, піди адапчам. Пістің пар кӧгҷілер, парлар хайҷылар, кӧгҷілер, хайҷылар. Ам кӧріңер, кӧгҷілернің чолын салыбысхан Георгий Иванович Челбораков, сынап чоохтаза. Ноға, ол 77 чылда консерваторияны тоосхан, Свердловский консерваторияны пілігҷі кізі килген, ӱнетін ӱгрен полған, я. И киліп, ӱгретіскен музыкальный школада, ӱгретіскен пурнада, национальный школада и музыкальный училищеде ӱнетін ӱгретіскен чатханға. И кӧбізі тӧл темада ойнапча, ол Георгий Ивановичтің палалары, пархалары тигі. Че пір кізі килген, Кӱчен Айчарых Савин, а ол Георгий Иванович парбаан ӱгренерге. Ол кӧні чалғызын аалзар алдыра. И сағынчазар, ноға ол аалзар парған, а Георгий Иванович нимес. Кӧріңер, аны консерваторское образование. Я, высшее образование, пілістіг кізі, я. Ноталар пілче, прай ниме пілче, прай композицияларны пілче. Ноға Кӱчен Айчарых чалғыс халған Аргудаевсер, я? Хынығ же сурығ, мағаа ол сурығ хынығ. Пу концепция адалча. То есть, ниме теені чон кӧглері, ниме теені чон, нимезі, ну, Слава позы чоохтир аны, Кӱчен Айчарых. Ол че, аны кирек че піске пу кидеркі чонның пу прай гармониязын ӱгренерге, пістің позыбыстың оңдайы пар. Аны ӱгренерге кирек пурунғы тадар оңдайынаң. А Георгий Иванович уже ӱгреділген. Ол ӱгреділген западный, ну, піс тіпчебіс аны кидеркі пілістіг оңдайларны чізе. Піс прай андартын ӱгрендібіс. Композициялардаң даа ӱгрендібіс, гармониянаң даа ӱгрендібіс. Кӧзідімге алза, Сергей, ол законнар піди мағат пілче. Тоника, субдоминанта, доминанта, піске чоохтаҷаңнар. Субдоминантаның доминанта поларға кирек, а доминантаның субдоминантаға кірерге чарабас, ол нарушение гармонии. И піс иди ӱгрен парғабыс. Георгий Иванович иди ӱгрен парған, улуғ правилардаң. Кӱчен Айчарых килген, че мин ӱгренмеспін, че Челбораковтың кирек чоғыл вообще западная культура. А ноға алай иткен, потому что ол ӱгрен полған, позы килген, пілісті ал полған же, и ол кӧрген сынында нимедір ол тадар, ӧӧн тадар культуразын. И ол одыртхан сразу алыптығ нымахха. Килген, я, и чолап сыххан аны. И ол, конечно, сірер кем чиит туста, может быть, анда араласхазар ба, чох па, ол килгенде ох алыптығ нымағын салысхан, аның позының ікі алыптығ нымах пар. Ну, Слава ноға тартынминча аны чоохтанарға. Ол хайҷы кізінің чолы. Ам кӧріңер, хайди ол, ну, хайди тигі, палалча пістің культуразы чізе. Хайҷы кізі, тіл чох, тадар тілі чох, я, пӧзікке хаҷан даа сых полбас. А кӧгҷі кізіге тадар тілін пілерге кирек чоғыл. Килдің, я, тадар тілін пілбеен, ну, тахпах ӱгренібістің, анда тахпах ӱгренібіске сидік нимес аны. Ну, сигіс строка, я, ӱгренібістің, можно чоохтанмасха, а тадар тілінең, ну, костюмнар можно кизібізерге, чарир ойнирға, ол кӧгҷілер. Пілістіг, кӧгҷілернің чолы хайҷыларның хыринда, хайҷыларның чолы хайдағ пӧзік синнең. Ол Хан Тигірҷе чӧрчеткен тіпче. Ну, кӧгҷілер олар чирҷе чӧрчелер, идӧк мағаттығ олар андағ. Мындағ, ну, талант поларға кирек, конечно, полған кізілер сарнап полбас, пілістіг поларға кирек талант. Че хайҷы кізінің чолы, ол хаҷан даа килкім чол. Мин оларны адапчам ухаанҷылар. И, конечно, кем, пістің чарыхтығ сайын, ол кемнің чолын, ол Пётр Васильевичтің чолын ал полған, Аргудаевтің чолын ал полған, я, и ол ам тутча, и аның ӱгренҷілері аның ох чолын пасчалар. И пістің ам, олар сыбыра таласчалар анда. Ну, мин, может быть, чоохтабас нимелерді чоохтапчам. А піди поларға кирек че, хайҷы оңдай, ну, пӧзік поларға кирек че. Ну, Евгений Александрович, а пістің мелодический чатхан поларға ох кирек че. Мин пірдее таласпинчам. Я, поларға кирек, мин идӧк тіпчем. Я, пістің Итпековтың кӧглері, вот, кӧріңер, Итпековтың анда 30 хыллығ ба, нинҷе хыллығ чатхан ит салған полған. Ол тоже кӱстенген чатханның хылларын хозып поларға чізе. И вот піс ам ол нимені кӧрчебіс, пу ікі чолны, конечно, Кӱчене чарых сайын филармонияның позының тӧстеглерін, и піске, ниме, алыптығ нымах кибірін тутча, хандыра тутча. И кӧг чолын тутча пасхалары. Вот мында хысхаҷах аны чоохтап пирерге. Кем полза, хысхаҷах, чалғыс ползын. Мин пастабызам Михаил Еремеевич Кильчичаковтың кӧӧнең. Михаил Еремеевич тигі уғаа кӱлӱк кибелісчі полҷаң, ол нымахтар ысчаң, ойнаҷаң, чатханнаң уғаа сіліг. Піс ам даа, чағын даа чоғыл, хайди ол ойнаҷаң. Ну, Сергей Трофимович чоохтанча, сынында пу Евгений Александрович, Сергей Трофимович, олар уғаа пӧзік музыканттар, олар консерватория тоосханнар, кӧріңер, хайдағ сіліг нимелер итчелер же. Кем, Тома Давлетова, я, оларға курс парған. Уғаа сіліг, ниме, палаларды ӱгретчелер, уғаа сіліг саннарлар мында, тигі чарир. Сағынчам, азындыра, Кӧмес аалында чол азып парза, піс оларға мындағ пай ниме чолын ит пиріп чатханнар, я. Анда Сергей Трофимович пастых итіп салып, но аның пасхалары, я, анда полдылар оларға. Ӱлӱкӱн чаныш идӧк полдылар, ағаа хайҷылар даа прай читіріп пиріп, ол уғаа кӱлӱк хайҷы пістің чонның аразында, прай ӱгретсін, хайди хайлирға, чатханнаң ойнирға. Ну, минең ӱгренмеңер, Евгений Александровичтең ӱгреніңер, вот, Сергей Трофимовичтең. Мин ойнап полбинчам, мин чабанский ойнап чыхчам. Я, ну, пӱӱн ниме хыспаспын мин сірернің алнында, тигі чарир, ниме, 16-да, пу хырлас айында, я, 16-да олар иткі тӱӱде школада, анда нымахтың иирі, анда иирде киліп, анда хайлирбыс нымахтар. Кем хынча, киліңер, алыптығ нымахтардаң ис поларзар анда. Паза 22-дең 23-ке ол Казановка кистінде пар, анда ол кӧп адалчатхан андағ тынағ орын, анда 22-дең 23-ке идӧк хараа тооза полар ол нымахчыларның пайрамы тигі чарир, анда нымахтар. Пӱӱн нымах хыспаспыс, мин сағынчам, пӱӱн сарнап пирерге позымның сарыннарымны, я. Филармонияда мағаа киліспинче ол сарыннарны сарнирға, піс анда кӧбізін чонның сарыннарын сарнапчабыс. Аның ӱчӱн авторский пос иткен сарыннарны тигі чарир, анда сарнирға оңдай чоғыл. Ойын-кӱлӱзіне кірбинчелер андағ сарыннар, аның ӱчӱн пӱӱн сарнап пирем позымның сарыннарымны. Хайзы прежде искен поларзар, прежде испенде полар. Ол кӱстіглерге, чолалығларға чарадылған ыр. хайдағ ниме. Чонның сарыннарын чӧрчем. Но тибірек, мин алахтыр полғам. Мин мында пір ниместең Якутиядаң килгем. Анда 50 чурт. Иртен сыхчазың таптартаға, кірпіктер чапсып турча. Но. Табах тартып алып кірерче. Суғ, сынап та суғ, та, ол 50 чурт, 50 дее суғ. А мында 30 полза, чылығ полча, я. Амды читіріп пирем сарын, адалча «Кирі тіт», ол пазылған Михаил Еремеевич Кильчичаковтың сӧстеріне. Пірезі хығырған ма ол кибелісті, «Кирі тіт»? Вот, я, мағат кибеліс, мин аны хығырысханда, ол кибелісті пастағын хайди-да кӧңніме тӱс пирген. Я, соонаң кӧзі сых килген, я. Читіріп пирем ол сарын. «Кирі тіт». Хаялығ тағның хабырғазында чалғыс тіт турча чилге чайхалып, азыр чилегелер хая тастында тағ хуҷахтапча, кӱнге кӧрініп, тилі хустар тағның пӧзінде учух полбинча, пас айланмин, ікі хара хузланың иңнінде уя чазапча, хорғыс тіттілбин, хурта тартып, нымза ходыҷахтар хаяның ӱстӱн сарғалтыпчалар, чалғыс кирі тіт пір дее иңненмин, тағ хуҷахтап турча пӧзікті. Хазыр соохтардаң пір дее хорыхпин, часхы сағыпча чинім пирімді, саладаң частығып, тіт орыннары хата пізерге чирзер учухча, пулуттар аралап, хара хустары аным чоохтазып, тытха ӱнісче, чалғыс кирі тіт ла тағны хуҷахтап, пазох тіллерін мең сӱдесче. Хуруғ уяда чилге хаптырып, тӱктер табыс чох учухча кӧлҷе. Алғыс ползын. Ол кем, 10 пахча сарнирға. 11, я? А, че парень. Че, анда пір сарнирға. Нинҷе пар прай сарнир? А? Нинҷе пар прай сарнир? Мында тус хоостыра время пар же, Тимур? Моисей Романовичтің сӧстеріне сарын хазыңар, я? Ну, мин аны мағат сарнап полбинчам, сейчас сарнап пирем. Я, хыстар минің анда ӱлгерді, хум нимес сарнап чӧрер аны. Аселя мағат сарнаҷаң. Амир даа сарнаҷаң мағат иді. Ам Хызырай сарнапча, анда Хырайдаң даа килем. Моисей Романовичтің сӧстеріне ноға-да кӧп сарыннар пазылбаан. Я, Сибдей Том пас салған анда пір сарын, «Чаным чалбыраан», уғаа сіліг сарын, уғаа аны сарнабинчам, мин пілбинчем. Паза мына пу сарын хазыңар тіп адалча. Пістің сӧӧктең, сарыннарның сӧӧктең, я, пістің сӧӧк ағазы ол хазың. Аның ӱчӱн хаҷан мин хығырғанда, уғаа чағын парған чӱрегіме, и аның соонаң хайди-да пу сарын сых килген. Сарын нимес, кӧӧ, кӧӧ сых килген. А сӧстері Моисей Романович Баинов. Алғыс ползын. Сергей Трофимовичтің чатханы, я, ол ниме, чатхан, 12-ҷі чатханы. Пӱӱр сарынны сарнап сал. Ещё сарнап сал. Че, алғыс ползын. Я, конечно, конечно. Мин пурун тастаңар, ма, тіп, ниме, сыснап чоохтазам. Ол Слава чізе, мин сағынғам, ол Славаларда, Анна Бурнакова пасхан, пастағызын пу, мин чізе. Слава пасхан, андағ сарыннарны. Кізі чӱрегін, ну, мин сынап чоохтазам, одырчам и хайди-да, ну, ылғирға неудобно чізе, но андағ сарын. И кізінің чӱреене киртті чізе. Нинҷе, вот, ӱс ле сарын сарнады, я, ещё «Ағын хустар». Я, пір раз ниме тізем. Мин кӧріңер, вот, Славаның хайди мин аны кӧрчем, мин читіре кӧмес-кӧмес позымның сағызымны чоохтапчам. Кізінің статузынаңар чоохтап итсем, мин санапчам, піс аны кізі хазыхта чоохтирға кирек. Пір нимес чізе. Кізі аны позы тыңнап аларға кирек, истіп аларға кирек. Хайди мин аны кӧрчем. Мин аны Слава хатап позына чоохтапчам, піди стол кистінде одырза чізе. Кӧріңер, андағ хыйға кізілер пістің чон аразында кӧп тӧребинче, сынап чоохтазам. Мин андағ кізілерді адапчам ухаанҷылар. Ухаанҷыл кізі ол орыстың чоохтирға чарир пророк. Андағ сӧс пар, я. Ам кӧріңер, нинҷе пістің андағ хыйға тӧстіг кізілер полғаннар, я, киртіністерді, илбек киртіністерді тӧстеен кізілер, оларны сағысха алзар, ну, андағ Иисусты сағысха аларға чарир, я. Ну, Мохаммедті кем адапча, Будданы, я. Полған на кем мындағ киртіністернің кистінде, алнында тирге хайдағ-да ухаанҷылар пар. И пістің Слава андағ ох синніг ухаанҷыл кізі, кӱчене чарых сай. Пілбинчем, кӧбізі аны сизінче бе, чох, мин аны иди ле кӧрчем. Ам кӧріңер, хайдағ ниме. Кізі алған, я, вот, ӱгрен кӧріңер сірер, пу, ну, Библияны даа алза, чоохтабин, анда притчаларны кӧрбин чоохтап кӧріңер, прай Библияны нинҷе пар чізе. Алай кем-де Коранны ӱгрен салча, кем-де Будданың нимелерін чізе. Кӧріңер, ниме чіг кӱчене чарых, ол ал полған, ал нымахты, ол аның тӧстігліг мындағ, кізінің пӧзік чайаачы сағызы ол алыптығ нымах. Ноға алыптығ нымах, кӧріңер, хаҷан кізі олаңай даа тексті, кемде текст алза, ӱгренче, ну, кӧріп алза, полған на кізі, ну, пір чыл, ікі чыл піс ӱгреніпчебіс, піс Коранны даа ӱгреніпчебіс, прайзы, хайдағ даа тілнең, араб тілінең ӱгреніпчебіс. Кізінің сағызын хубыра ӱгрен поларға, ол тың сидік нимес, ағаа полған на кізі ит полар. Че чол пастапчазы чайаачы нимені итіп, я, улуғ хайдағ-да сағысты текст хоостыра чатханнаң ойнап кӧріңер, хайлап. Чир ӱстӱнде андағ ухаанҷылар чох полған. Хаҷан даа чох полған. Мин андағ пілбинчем, я. Я, аны теңнестіре алза, я, ол статусты кӧрзе, ол амғы туста чоохтапча, ол аның ухаанҷылар кирек хайдағ парча эстетика. Пу чолахтарны, киртіністерні тӧстеен кізілер олар пілчелер. Чӱктирге кирек мағат, я, оларның устаныстары пар. Ну, анда ӱс, тӧрт, 10 устаныс, я, кізіні ӧдірерге чарабас, я, кізінің ипчізін пылазарға чарабас, ну, анда кӧп ниме, я. Онҷа устаныс чит парча кізіге, и кізі аны хоостыра чуртапча, я, сынап таа ор ниме чарабас, полтыр кізіні ӧдірерге чарабас, и кізіге чит парча. Че чайаачы хоостыра итсе, ӱгрен кӧріңер алыптығ нымахты чатхан хоостыра, я, ит кӧріңер ол хоостыра. Хотя бы тахпахты ӱгрен кӧріңер, ол даа улуғ тоғыс, ол аар тоғыс, аны полған кізі ит полбас. Аны сыдамахлығ кізі ит полар. Прайзы музыканттар, мин дее музыкант, я. Ӱгрен полбаам ол кирекке. И ол ухаанҷылар, ноға алыптығ нымахты салҷаң кізілер, андағ кізілер уғаа тӧрінче. Ол Петр Васильевичтің школазы, Курбижековтың чізе. Аны 100 азыра алыптығ нымах хайди-да тыстырлап пас салғаннар, нинҷе мин пілбинчем, Кадышевтің анда нинҷе-де пас салғаннар, я. И аны Слава тутча пӱӱнгі туста. Аны кӧріңер, ам, піс же прайзы даа тадарлар, я? Кемнің тадар ат пар? Тадар ады кемнің пар? Вот, прайзы Василийлер, Иваннар, Александрлар, Мариялар, я? Но ведь фамилиялар Евтер же прайзы. А піс же тадарлар, за счёт тадарнаң хомай чоохтасчабыс, я. А кізі алған кӱчене чарых сайын ит полған, я. Анаң паспорт алыстырысхан, анаң ещё Тимур нимелерді кӱстепче. А ол так-то теелбекчі кізі, но кирек Тимурды рунанаң пастырарға ӱгренерге кирек. Тимур пас полчазың рунанаң, пас полчам. Ноға Слава оларны ӱгретче? Оларның зарплатазы, аның ӱчӱн ағаа тӧлебинчелер ахча. Тӧлебинчелер аның ӱчӱн ахча. Ол кізінің істіндегі хылығы. И пістің андағ кізі, вот, пірліг кізі андағ. Мин амға читіре, вот, ну, андағ кізі кӧрбеем, я. И мин піди амғасчам, что пірееде мин андағ стол кистінде одырып, андағ хармай чӧрчем. Че алғыс. Минің мында хынығ чоох пар. Славанаң хада хаҷан сапчыларда айғасхабыс. Пір хати парғабыс Казахстан, Киргизстан, мындағ нимелерде. Анда пістің нинҷе и кӧгҷілер Казахстаннаң, Киргизстаннаң, анаң узбектер полғаннар, и піс анда, ол аразында, олар же мусульманнар, а піс хайди андар кір полғабыс. Анзын мин ол салғам. И ниме, одырчабыс, прайзы сырада, и пастағы пастапчалар харахалпахтар, анаң піс, анаң хырғыстар, казахтар, піди ойнапчалар. Ікі ниме, ікі круг. Ікі піди ойнапчабыс. Ама тоосчабыс, всё. Ікі хати ойнапсхабыс, и прайзы парибыс уже сценада. И анда кем-то хысхырған, че, ниме, казахтар, че: «О, мында хакастар, ниме, пірее ниме ойнапсыңар. Пістің почти что туғаннар», че, анда хайдағ-да ниме, казах кізі, че. Слава ӱр сағынмин, чатханны хапсхан и одырысхан. Ой, ниме, че. Ам ниме, кӧрчем. Хайди-да ниме, орыс тілінең хомай чоохтапча. Ну, сейчас я вам спою. Ну, как будто орыс тіл пілбинче. Хайди полды? Песню про волка. А казахтар анда ниме, ой, хайдағ ниме, ой. Ӱн тадар ниме, орыс тілінең хомай пілче, и хайди-да одырча. А піреелер харахтапча. Хайдағ кізі килген тіп. Песня о том, как старый волк учит молодого волка. И напряжение. А ол ниме сым ползын. Быть волком. Прайзы ая сабысханнар, я, вот, мында. Вот, ниме, ол Славаның ара, я, кирек полза, ол андай, ниме, как артист театра. Хынығ, хынығ полған андар, ниме. А піс, ниме, пірсі кӱн, ниме, ой, алнында кӱн, ниме, пістің сом полған, суурғаннар, ікі французтар. Піс анда Алматыда чуртаабыс, ниме, да, пансионда. Ну, анда хайди пісті азғаннар. Пастағы, ікінҷі. Анаң, ниме, парып, анда хайдағ-да студия, читінҷі этажта, ниме, килгебіс, и пісті, ниме, ікі, ниме, француз турчалар, фотоаппараттар. Анаң піс кӱтчебіс, ниме, а пістің анда всё, 5 часта, 6 часта, что ли, а уғылчабыс. А олар чӧр: «Не спешите, мы вас покормим». Анаң пістің анда кем, водитель, кем пісті ал чӧрген че. Аның танызы, в общем, ол хайдағ, ол, ниме, позы Кавказтың, и іҷезі еврейка. И апарыбысхан аның арғызын, ниме, абазы азербайджанец, іҷезі еврейка. И, ниме, ресторанзар анда, уғаа маңат ресторан. Анаң піс, ниме, одырыбысхабыс, анаң кӱтчебіс, пахлапчабыс, сағынчабыс, ниме, хайдағ, ниме. Пастағы чорпа алғабыс, анаң ікінҷізін. Ну, піди чоохтапчабыс, ниме, ну, пісті же французтар хығырғаннар, анаң, ниме, пірдее хайдағ, ниме, французская отбивная или хайди ол адалча. Ал, ну, французтар, ну, я. Третье, шашлык. Прай, прай, и вот анда я чіпчебіс. Слава. Алматыда же хайди чіпчебіс, французтар же, ағыстаннар же, ниме, азыранғаннар. И ол туста сарнапчатхан туста, я, а мин, ниме, концерт алнында киліп, ниме, вот, че полғабыс, пістің вообще мында харын. Сих сарнирға, ниме, анаң мин анда минералка хайдағ-да ісіпсхем. И вот сарнапчатхан ниме дее минің анда хайдағ ниме полча. А пу сағынчам, хайдағ Слава, ниме, пар сообщи, и всё, ниме, а ол мында сарнапча. Аннаңар, Сыннығ нимелер полғаннар пістің Славаның аразында хада че. Мындағ. Че. Ол тастаңар полды. Мин Сергейдеңер кӧмес чоохтап пирерге сағынчам, ол, мин чоохтанмай хомыратчам тізем кемнер. Ам піс ӱгренчебіс, 84 чылларда хайди-да. Кӧрчем, а ол чоохтанмай ойнапчам. А анда мастерство полҷаң, Шулбаев Алексей Ананьевич. Александр Ананьевич, я. Ам Сергей хайди-да анда чӧрче, кӧрчем, мындағ хубырах итче. Ол, ну, хуртхан ниме чізе. Мин Сергейге тіпчем, ну, мин хазахчам, Серёга, нафига ты, тебе надо, чё ерундой ты занимаешься? А ол тадарлап пілҷең. Анда ол хазах тіҷең, ол ам хайди мағаа чоохтанча, ол иди чоохтанмаҷаң, ол ам иди мағаа чоохтанча. Анда ол хазах тіҷең, мин хахапчам, что ол ӱгреніп. Ну, мин айлап чӧргенчем. Анаң, тіпчем, Серёга, зачем ты этим занимаешься? Ол туста хобырах ит парча, я. А хайдаң, пу же кізі сағынминча, ниме, арса хаҷан даа кирек пар, я. Ам пӱӱнгі туста хобырах андағ кирек пар, и Пётр Яшев ол кирек турған, ит парча чізе. Ол анда даа ухаанҷы полған. Ам ещё паза пір хынығ ниме. Пу пастағы хаҷан кем Кӱчен Ачар килгенде, ну, Вена Баргак пістің «Айланыс» группаны иткен полар. Хандыра мындағ, матлама мындағ образованный кізі. Ам, ладно, Слава парыбысхан андартын, ещё ам пастағы сборник итчелер, а дальше оларның хайди, сірернің пастағы сборник хайди дальше? Сыр чӧбі. Вот. Анда пір сарин композиция пар, мин піди мурсчам, ол композиция амға читіре мурсчам. А дальше «Мин килдім». Аны Сергей Чарков сарнапча. Ӱні чоғыл, ну, пістің представлениесінде, о, андағ ӱн чоғыл, тізем. Мин килдім, мин килдім, же. И ол сапчылар, и пу сады сапчылар ещё. Сірер кӧр кӧріңер, анда киндезер кӧр кӧр, нимедір ол сапчылар теені. Виктор Бутанаевич, а, сірер сапланнар, наверное, прайзы сағынчазар, аннаңар даа сапчылар адам полдызар. Анда пасха трактовказы. И Сергейдең андағ ол сарынны килген, улай ла мындағ сарын, я. Ну, піди мурсынғам мин ол сарынға. Пасха сарыннар прай мағаа че, ноға-да пу мындағ. Хайди-да, оңдай аны тыңнирға кирек, ол сарынны истіп ал, истіп ал, ниме полбаза, хандырым, піди мурсчам. Ам Женяны кӧмес чоохтап пирерге сағынчам. Мин Женяға хада чуртаам комнатада. Нинҷе артых, анаң артых пу чайаанны хоостыра же хайға артых кізілер толдыра полғаннар Женяны хыринда, пістің хыйырта. Но Женя хала парған чолда. Пасхалары тастыхти парчатханнар. Мин ол кізілерді адабаспын, чізем. Вот Женяның ол сарынаң мындағ кӱлӱк, вот, я, кӱлӱк тоғысчы, ол мындағ пір нимені алған, я, ол аны читіре итпеен, ол аны салбас, ол аны хаҷан даа салбас. Вот ол сарынаң ол матлам кізі. Баяннаң ойнаан полза, конечно, кем аны пілер, пістің чир Россияда нинҷе баянисттер толдыра чізе. А ол чатханға одырчатхан, ол сағызы читкен, аның ниме тігі сағын полар, кӧр полар, позының чолын азында хайға одырчатхан, аның арты ол син хайҷылар чӧрчеткен пірдең, вот пістің не арабыста парлар, паза андағ кізілер асхынахтар, и ол аны прай сизін полған. Кем-де, конечно, рок-музыкаға парчатхан, кем-де ещё хайди-да же, а Женя хала парған. Ол, вот, ана, мин аны ӱчӱн улуғлапчам. Ам ол кӱстенче, итче, палаларға чыынды сығарыбысхан пу чатхан хоостыра чізе, ӱнетін чатханға иді, азыра нинҷе син анда пирзе, Женя. Хандыра нимелер ит парчалар. Піди мурсчам пу табынарға, пу пістің кӱлӱктерібіс. Мин оларды улуғлапчам, алғыс ползын сірерге. А мин пар. А сурығлар пірдеезі сурыбинчам. Пістің. Ноға сірер сағыныбысхазар, иди, раз сірер баяннаң ӱгренгезер, ойназар, тадар тирііне одырыбызарға, ноға андағ сағыс кірген сірерге? А, сурығлар пирзін. Ниме? Мин музыкальный училище ӱгренчеткенде, Георгий Иванович Челобораков, ниме, хоза, хайди дополнительный инструмент адалча, ӱгреткен чатханнаң. Ол кӧп кізіні чатхан ӱгрет салғаннар. Но анда полған хайди тигі свободное посещение. Вот Сергей Майнагашев анда чӧрген чатханға. Анаң кем, ну, ам Сергей Шарпов чӧргезің, я? А? Роберт Чебодаев. Роберт Чебодаев, ниме анда, Валентина Ильинична, анаң пістің, вот, полған Ирина Ахпашева, я, вот, Ирина Ахпашева. Парчатхан. А ниме, вот, кӧп кізі чӧрген, ол чатханнаң кӧнікті салған. Но піс мының андар анаң ол узаратчабыс ол чолды. А ниме, тадарның прайзы пілчелер бе? Прайзы оңарчалар, я? Кем пілбинче, піди, ниме, мин казах чирінде чӧріп, ол кізінің пазында халча, я. Пірее чоохтанзох, сразу, ниме, пілчезің, пу казах тілі парча. Анда вот узбек тілі, туркмен тілі ползын, хырғыстарның, а вот казах тілі чоохтанзох, ол уже, олар же анда орыс пілчелер, олар пос тілінең чоохтасчалар, аннаңар ол паста халча, вот. А, ниме, мин Сергей, ниме, Сергей, пірее хынығартын чоохтап, ниме. Хайлап, хайди пастаан, а пістің ноға-да чииттер тың тартылбинча. Піс хаҷан-да вот пастаабыс, ниме, 90 чылларда, пу аар чылларда пастаабыс, ниме, тадар тирелерін ойнирға. И ам даа иди узарт парчабыс, а чииттер хайди-да, пілбинчем, стимул чоғыл ба, или ноо ниме, пілбинчем. Анда алай ба республика пол парғанда, хайди оңдай полған, хайди-да подъём полған анда же. Ну, амды даа чарир нимеде аны кӧдірерге, узарт парарға. Пӱӱн тее ноға хомыс чоғыл. А хомыс пістің 94 чылдаң ары мында апарылча Хакасияда, я. А ниме, а чатхан ам идӧк сағыс кӧмес кӧдіріп аларға. Пістің ӧӧн инструмент чатхан же, анда, ниме, хыллар алтында хазыхтар, чир ӱстӱнде хазых пазы пірдеезі итпинче. Ана чатханны хайда даа парзаң, прайзы піле пу хакас инструмент. А хомыс хайди инструменттер толдырынза, кемнең, казахтардаң анда, ну, ниме, Ортын Азияда кӧп андағ инструмент. Азербайджаннар, то, ну, олар кӧмес пасха, кӧмес пасха, а чатхан чіли инструмент, піди хазых идіп алып, пір чир ӱстӱнде пірдеезі ӱнінче. Ну, мин кӧмес тее страналарда чӧргем. Но піс Японияда оларға киліскен, кӧмес, ниме, чоохтап пирерге сағынчам. Піс 97 чылда чӧргебіс, вот, так. Ам, Ай Чарых пірдее кӱн хойҷым, чоохтирға. Ниме, Ай Чарых? Ай Чарых, Сергей дее, ам, тадар адым олар, я. Сергей, піс ӱзелең 97 чылда, я. Сергей, 97 чылда чӧргебіс. 96 нимес, я, 97. А, 97 піс Лео Тадагава Япониязар хығырған. А пістің мының алнында 90 чылларда советский ӱргеннің тузында же поларға кирек, устағ, пастығ поларға кирек чӧрерге хада. Піс аннаңар Любовь Осина Айошна апарған пісті. Андар ол устап, пістің ӱзеліп, хайди музыканттарды, піс ӱзеліп позыдырлар чоны. Но чӧргебіс, чахсы пар килгебіс. Я. Но, а піс ікінҷі чӧргенде, піс ам пу, ну, совет тузында кӧп ниме мағат полған. Я, мағат ниме. А піс парғанда, анаң пісті ікінҷі хати хығырғаннар. Ікінҷі парғанда Китайдаң килгеннер. Анда же коммунистический партия мында. И анда ниме, ам піс кӧмес піди ол, ниме, Советский Союз, ну, кӧмес парыбысхабыс, советский власть. Анаң кӧргебіс, сағыза кӧріп, кӧріп, анда коммунисттер. Олар анда прайзы чыхып идіп турчалар. Ол чоохтазох сірер, ол прайзы турчалар. Ниме же, прай исполнитель, мына анда ада ол же. Я, коммунисттер, руководитель, ну, чох, прай исполнитель турчалар. Вот Китайдаң килгеннер, ниме, нимені сразу кӧрче. Олар піди пос алынҷа чӧр полбинчалар. Піс чіли, піс ӱзерім, пірсі анда парза, пірсі анда, и вообще. А оларның прайзы пір чирде группа тутча. Аннаңар піс ол тусты ирткебіс, аннаңар кӧрчезің, тоже хынығда кӧрге. А мин ам ырах парыбысхам. Но, ниме, чорыхтар кӧп сағын килзең, чахсох. Но, ниме, сидіктер полғанох, 16 кізі чӧріп, піс 90 чылда чӧр. Анда же, ниме, пу Киргизстан, Казахстаннар, пу поездтің ниме ағылҷаңнар же. Пу, нимелер, челноктар тигі же, мындағ чоон ниме, заниматься полҷаңнар же. Ағылҷаңнар. Прай поездті забивать ползаң, ӱзінҷі полкада, коридорда, прай, прай, одырҷаң даа место чоғыл. Анда иди піс, а піс Сергейдең хада мині чӧптеп алған, консерваторияға кірерге. Анаң анда чӧргебіс поездтең. Аны ниме, аннаңар ол чолды пілчебіс. Ипчім дее пір хати, хайди чылда, 96 чылда хайди. Олар нименең, Ай Чарыхтаң хада килчеткенде, узаҷаң даа орын чох, оны одырып узааннар анда. Ол хырғыстар же прай, ниме, тюрктар нимес салғаннар, прай пас чӧрчең нимес чох чонда. Но чӧргебіс анда. Но чолда кӧп ниме, аны чоохтабассам, сидіксі кӧп полған. А чолға кирек ниме чох, азых поларға кирек че. Турциязар парарға анда мының, Абаканнаң. А мин саринаң чӧргем, хайди, хаҷан полды, 10 чыл ирт парды, чолға матысты тісхем. Мында автобустаң парғабыс Красноярскха. Красноярсктаң киліп сразу самолёттаң учхабыс Москвазар, анаң Москванаң учхабыс, Стамбулзар учхабыс. Анаң Стамбулдаң учуп киліп, анаң пірдее узубин, анаң ещё анда иирде репетиция полған. Стамбулда. Аннаңар, вот, мин саринаң чолға матап, ам тоже хайди, ну, кізі улуғланча, хайди. А, так, ладно. Мин пасха чоохтирға ниме сағынғам. Хайди мин хайлирға пастаам. Ниме, армиянаң килгенде, 90 чылда пістің филармония асхан пір чыл уже пол парды, 89 чылда Сергей Чарков анда солист полча, хайлапча чатханның хоостырында. Анаң ниме, анаң мині ӱгретче хайлирға анда пір, ниме, наигрыш полған, ниме, алыптығ мының кизегін. Ам хайлапча анда, мин кӧзіт, а пістің ӧӧн хай, мында ортызына хай парча. И, тамах піди пазып, я. И, ӧӧн пістің хайҷылар хайлаҷаң. А пістің анда, о, піди хырлып кем пістің Кангаров Сохаң хайлаан иди. Ну, ещё записьте пар ікі кізінің. Но ол аның ниме тахпағы піди халған, піди хайлапча. Піди хара тооза піди хырлып чыхты, ниме, тамах сыдыспас. Аннаңар ол хайҷылар ортындағы хай хайлааннар. А мині ӱгреткен хайлирға кӧзіт піди. А минің пастаан сыххан алтыным. Ол че хырлып итче, піди алды, ханым чым, а хайди хайлирға, пузда пинче. Мині кӧзіткен, кӧзіткен, а мині хырлып ӧзім, ортызындағы сыхпинча піди хайым. Анаң Тувазар парғанда піс, Ӱлгернің анда даа парғанда ам сурча тувинецтердең. Вот, ноға-да кем, мині тӱсче, хырлыпча, хырлыпча, ноға піди, хай ол тӱсче. А ол пістің каргара адалча тӱсче, а ортызына хоми адалча, а сығырчын сығыт адалча тӱсче. Олар ол анда тоже полған, прай хайлапчатхан. Аннаңар мин анда даа, ну, анда позым кӧңнім полған, хайлирға ӱгреніп алғам. Анаң сағынчам, тувалар хыринда чуртапчалар. Алтайдаң киліп хайлапчалар, аймах пасха, я. И тувинецтер килчелер, анаң сағынчам, а піс ноға даа хайлирбыс. И минің полған пӧгін анда даа аймах иди хайлап, ниме, істезіг аны апарып, кем мының алнында хайлаан, пу записьті чіп, и аймах пасха хайлирға чол полған. Но вот орта тӱсче Сергей, кем? Анда даа Вячеслав полған, Кучеров. Слава полған ады. Килгенде ол сразу нымах одырыбысхан. Вот аны сразу нымах полған ол. Но мині матап кӧӧктірген нымах, но пірдее хайлабазаң. Ам 50 час толып парғанда, ниме, ам нымахтың кизегін ам, ниме, хайлапчам. Ам ӱзінҷі чардығын анда ӱгрет парчам Кадышевтің. Ну, піс, хайди тигі, 50 ас парғанда, хайди тигі, чииттер кӧзідіг, ам чииттер тартчалар идӧк, ам эстрадаға, аймах пасха хайлирға, анзы хом нимес. А? Чӱр кӧглерді, я. А, ниме, чииттер идӧк хынчалар аймах пасха хайдаң хайлирға. А піске вот мының алнында хайди хайлаан, ол уже пістің тӱстіг полча, и аны тут парарға кирек сағынчам. Ниме, и ӱгренерге кирек. Сен, паза. А пірее сурығ пар ба? А пастап кем пістің хай, піди хай? А? Пастап кем хай, піди, ниме, ӱгреткен хайлааннар? Хайди? Иң пасха кем, ниме, хайлаан піди? Иң пастап кем хайлап сыххан? Ниме, хайди, аймах пасха ба? Каргыраның ба? Ну вот, хай вот этот имя. Хайлап па? Ну, хайлап. Не, хайлап ол же мының алнындох килген ниме. Ол же ниме алып, ниме хоостыра, вот, пістің нимеде симпозиум иртілче, нимеде Тувада, ханҷа ам палғаны туста ол иртілбин сыхты. Симпозиум пар, Валентина Евгеньевна Майнагашева, ол же Алтын Арығда Пётр Васильевич Курбижевтің пасхан. И ниме ол пасханда, ол анда парып доклад хығырған. Ден, ниме, тадарлар тӱсче, нименің, Туваның пурун хайлааннар тӱсче. Потому что пістің ӧӧн, мына хай парчаңзар, мына. И чирібіс тӱбідір. Пір ниме де парча, пір нота да парча. И аннаңар пу олар, или советский ӱлгӱзін, вот, то есть, ол техниканы, ниме, развивать полысханнар. А пу вот піди нымах, мин, нымах, ниме тізе, пу датироваться хайда, мин хығырғам, даже два века до нашей эры хайда-да. Ну, иң Валентина Евгеньевна чоохтаан, хайлаан, пістің Хакасское государство полған. Ниме, хаҷан, ниме, пістің алыптар полғаннар, а хайҷылар же алыптар, мының ӱчӱн хайлаза. Ол, ниме, пасча, что кӧп чирде пасча, пічіктерде ол читі векте. Читі векте хаҷан пістің Хакасское государство полған. Вот анда хайҷылар маттап, ну, кӧп чирде пасча. Но пірезі вообще 200 векте пасхан. Алып нымах полғанда, вот хайҷылар, вот анда мин сағынчам, олар хайлап аны чоохтааннар. А хайлаҷаңнар ноға піди, ниме, хайдағ, хараазын, иирде одыр хараазын хайлаҷаңнар, ниме кисчелер же, тӱстер кисчелер. Пу духтар же кисчелер. И олар исчеңнер, аннаңар піди хайлаҷаңнар, піди, олар, может, исчеңнер, аннаңар іди, хайдағ, необычным голосом хайлааннар же. Аннаңар ол мының алнындох килген ниме. Но иң чибіргі векте пасчалар пістің учёныйлар, иң, ниме, кӧп нымах мағат хайлаҷаң кем Хара Матпый Балахчин. Ол 1910 чылларда сабланҷаң. А ол хайлаҷаң хомыстаң. Вот. А пірдее чоғыл, хайди ол хомыстаң ойнаҷаң, ну, пасхаларда ойнаҷаң, хайди ол хомыстаң, вот, пірдее записьтер чоғыл. Пістің чатханнаң халған, хайди ойнаҷаң мының, я, кӧбізі пасха пірее тиріглерде піс хайди возрождать полча. Ну, анда ползын пу, ну, хомыс, же, я, халған піди ойнап, піс ам пасча сағын хоза. А мындағ школа халған, ниме, традиционная школа только халған чатханның ойыны халған. Пістің кӧп записьтер, вот. Аның піс ағаа тӱстенчебіс и мының андар узарчабыс. А кізінің ещё хаҷан ӧсче творчествозы, хаҷан, ниме, кізі чорыхха чӧрче. Чорыхха чӧрзе, піс 90 чылдың пасти аарда тустар полза, піс кӧп тискін чӧрерге. Хайди тигі, пістің ле ипчілерібіс ибде палалар анда даа ӧскірчеткен аразында. Мин чиит полғанда, ниме, творчествонаң заниматься полып, ниме, минің оолғым даа хайлап полча піди. О, иди хай, чо, ниме полғанда, школа ӱгретчеткен. Мин ағаа тим, пірее номер сен кӧзіт пирем, пір чирде парзаң, кӧзіт пирзең. Ӱгретчеткен тустың алнында, ол чох тіпче. Ибде тіпче, кічігде полғанда, піске надоел ползаң тіпче. Мин ибде тренироваться полчам, ол же сразу сыхпинча. Ибде одырып алып, анаң кухняда одырып алып, не тіпче, олар аны истіп, оларға хызыҷағымнаң хада надоел полған ол. Аннаңар олар музыка парбааннар. Кізі врач полчалар. А мин оолғым ам даа тіпчем, ол піди хайлапча, о, асхынах ана хай пір. Мин тіпчем, хайди пір номер, ол че, чох, чох, че, мин тіпчем, ниме, кирек чоғыл. Син, а? А, время килер, но, может. Чем алғыс ползын. Паза. Всё, да, ты говори. Чай ноға пирбинчелер бе? Ниме де? А народный артистлерге хайди чылда пиргеннер? А? Народный артист. Хайди чылда сірерге пиргеннер? Народный России хаҷан пиргеннер? А, заслуженный. Заслуженный артист России. Артист. А, заслуженный, я. Ниме, 10 чылда пиргеннер. 2010 чылда піс аның алнында чӧргебіс Москвада, мин симфонический оркестр хоостыра хайлаам, піс Вячеслав Геннадьевич Инкижевтің ады, ниме, ікі номер ит полғабыс. Хоостыра ол алып нымахтың хоостыра ит полғабыс, анаң соонаң пістің Франция чӧргебіс, не Россия полған, хотя орта, хотя не, ну, не Россия полған, я? Анда Кӱн сузы ӱлгер чӧрген, 11 чылда піс, вот анда тоже симфония оркестр, ну, піс аның алнында тоже, вот Японияда парғанда піс, ниме, Россияны представлять полғабыс. Пістің пір холда Россия, пір холында флаг Хакасияның. Вот. А Россияны же пілчелер Япония, а Хакасияны пілбинчелер хайдағдыр. Че, алғыс ползын. Че пірігізін чох пар ла. Че андағ даа пістің ойын тоозыл парған, кізілерге кем ойнаан, улуғ алғыс сірерге, піс сағынчабыс андағ и иртірерге ещё мероприятиелер. Но піс не говорим вам прощайте. Аның чоохтар паза тоғасханҷа.